siapa pun. Engkau tahu ceritaku dan isi hatiku. Tak peduli masa lalu, Engkau tetap memilihku. Ubahkan ku, sempurnakan, jadi karya yang indah. Kini aku percaya. 217. Ayat 1, 2 pakon 4. Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing sitongka langit pakon tanoh on. Amin. Ai sonon do holong ni uhur ni Naibata bani dunia on, pala do Anakni na sasada in iberehon, ase ulang magou ganup na porsaya Bani, tapi ase hagoluhan na sadokah ni dokahni bani. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Jahowa, simada kuasa, na mangidah torusta ibagas hauhuron ampa sura-surangan, sai mudong na lingod bani panonggormu, bani na roh hanami hu lobeimu, ibagas parsembahonnami on, papansing Ham ma uhur pakon pingkirannami marhitei Tonduymu, ase boi sintong pamujion pakon pangkaholonginnami Bamu, janah tongtong ipasangap hanami goranmu na pansing in. Marhitei Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Hundul ma kuria, janah mandoding. Ham Tuhan Naibata, pangindo ni horbaga, ipatoptophon hanami na hotop do hanami i parjaloon ni. Anjaha lang boi maluah hanami anggo mangancamkon gogohnami sandiri. Mardosa do hanami dompak Ham, marhitei pingkiran, hata, sonai age pambahenannami. Janah mardosa do ma hanami marhitei na lang ihorjahon hanami na patut sihorjahononnami. Lang ihaholongi hanami Ham humbani bolat ni uhur, gok ni tonduy pakon bosi ni goluhnami. Lang ihaholongi hanami hasomannami doskon dirinami sandiri. Maidop ma Ham bannami, sasap Ham ma dosanami, anjaha bobai Ham ma hanami, ase margoluh na baru. Manggoluh ibagas harosuh-Mu, janah mardalan bani dalan-Mu, ibagas Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Maronjolan hubani kuasa ni Naibata, huhatahon ma bani nasiam. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, tenger ma uhur nasiam, domma sasap haganup dosa nasiam. Riap ma hatahon amin hita. Amen. Hundul ma kuria, jalo ma anggo dingon notong ma nasiam. Na sihol padidihon ase sada mandoding ma nasiam. Mandoding ma hita. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 94, ayat 1 pakon ayat 2. Ham, Gepariel Hatoguan Purba, didi ma ham hubagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Tarik tangan. Tarik tangan. Sai iparorot Tuhan Naibata ma ham humbani parmasuk nagori hubagas harajaon-Ni ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Jasmin Triana Purba. Ham, Jasmin Triana Purba, didi ma ham hubagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Sai parorot do Naibata ma ham bani parhasoman on, ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Silakan masuk. Ham, Eleanora Natania, pidi ma ham ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Sai parorot Tuhan Naibata ma ham bani parhasoman on, ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Ham Ravindra Hans Saragih, pidi ma ham ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Sai parorot Tuhan Naibata ma ham bani parhasoman on ibagas harajaon-Ni, ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Daud, coba. Daud. Ham, Daud Jordan Purba, hupidi ma ham ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Sai parorot Tuhan Naibata ma ham humbani parhasoman on ibagas harajaon-Ni, ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Ham Pinantias Saragih, pidi ma ham ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Sai parorot Tuhan Naibata ma ham humbani parhasoman on ibagas harajaon-Ni, ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Hita marhitei Haleluya 94 ayat 5 pakon 6. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, marhitei Jesus Kristus Tuhan nami, domma iandoskon hanami haganup dakdanak on hu Bamu. Porsaya do hanami, domma ijalo Ham sidea gabe anakMu marhitei Tonduy Napansing. Ase masuk sidea hu bagas kuriaMu, anjaha hu nagori na manggoluh sidea i tanoh on. Janah Hami ai bani Ham janah sadokah ni dokahni. Papansing janah pasu-pasu Ham ma sidea ase manggoluh magodang anjaha matoras ibagas haporsayaon hu Ham. Maidop ma uhur bani na matoras ni tanoh on. Pargogohi janah ajari Ham ma sidea manogu-nogu dakdanak on hu Bamu, ase rap sidea parsimada bani harajaon-Mu. Amin. Doding hita humbani Haleluya 102 ayat 1. Idira nasiam do niombah on jongjong na ijon, na tardidi sanggah dakdanak ope sidea, sanggah pandidion ai marpadan do orang tuani, laho mangajari pakon mamodari, mamboan hu gereja janah marsuruh sidea mangguruhon hata ni Naibata. Domma marhorja Tuhan ibagas diri ni sidea. Sonari sihol goarhonon janah saksihononni ma haporsayaon ni sidea. Tuhanta mangkatahon, ai sagala na manaksihon Ahu i lobei ni jolma, saksihononku do ai i lobei ni Bapa na i nagori atas ai. Tapi sagala na marnalan Ahu i lobei ni jolma, parnalanonku do ai i lobei ni Bapa na i nagori atas ai. Maluah ma ham, anggo isaksihon ham marhitei pangananmu Tuhan Jesus, anjaha ihaporsayai ham ibagas uhurmu, na dob ipuhoi Naibata Ia humbani na matei, ai marhitei uhur do halak porsaya laho hu hapintoron, anjaha marhitei panganan manaksihon laho hu haluahon. Nasiam na matoras ni sidea, na laho manaksihon on. Idira nasiam do niombah nasiam, hinaholongan ni uhur nasiam, jongjong ijon. Patut do mangkatahon tarima kasih nasiam, tarlobei hubani Naibata, halani haganup idop ni uhurni na sai mandokah. Ai ipagoluh do sidea ronsi sonari, janah saut ibotoh sidea hata ni Naibata pakon dalan hu hagoluhan. Anjaha patut do ingaton nasiam sadari on, haganup pambahenan nasiam na hurang dompak niombah nasiam on. Ibere Naibata do sidea bani nasiam, ase itogu-togu anjaha iajari nasiam sidea mangihutkon hata ni Naibata, janah marhagoluhonsi. Iajari janah itonggohon nasiam do sidea humbani na dobni, ase sintong mangihutkon Tuhan in. Bani haganupan hurang ni pambahenan nasiam dompak sidea, patut unduk uhur nasiam dompak Naibata ibagas tonduy, mansopotkon haganupan ai. Sonari nabere ma panorang bani nasiam laho mansopotkon haganupan ai. Nasiam na sioma na sinaporsayaon, na jongjong do nasiam sonari i lobei ni Naibata, na mangidah torus hu bagas uhurmu pakon i lobei ni kuria on. Domma ibotoh nasiam harosuh pakon hagigi ni Naibata. Seng tarbahen nasiam be marsidalian bani ari paruhuman in. Anggo idingat nasiam pargoluhan nasiam ari-ari na donsah in. Patut do mangkatahon tarima kasih nasiam hubani Naibata, halani haganup idop ni uhurni. Anjaha anggo idingat nasiam pambahenan nasiam dompak na matoras nasiam ronsi haganup dosa nasiam, patut do marunduk ni uhur nasiam mardingat ai. Boan nasiam ma haganupan ai hubani Tuhan Jesus, ase isasap marhiteihon ni darohni, na madurus manghophop pardosa, na mansohotkon dosani. Paubah nasiam ma uhur nasiam, anjaha buka nasiam ma pangaban na bayu humbani sadari on, ase tardalani nasiam dalan haluahon in, ai ma dalan hu hagoluhan na sadokah ni dokahni. Bani haganupan hahurangan pakon dosa nasiam ai, na bere ma panorang bani nasiam mansohotkon. Martonggo ma hita. Ham Bapa nami, Bapa na sintong janah manongtong, tarima kasih ma Bamu halani iramotkon Ham do niombah nami humbani na dob ni in ronsi sonari. Maidop ma uhurMu, parmuru Ham ma ganup sidea bani hurang ni pambahenan nami na dob ni in hubani sidea. Sai sasap Ham ma ai anjaha ulang papungut Ham ma sidea halani hahurangan nami. Sasap Ham ma homa dosa na nihorjahon ni sidea dompak Ham, dompak na matorasni pakon dompak hasoman ni jolma. Suruh Ham ma homa TondiMu na pansing hu bagas uhur ni sidea marhitei Tuhan Jesus Kristus, ase ibere sidea uhur ni bahen iananMu, ase gabe susianMu sidea humbani sonari nari ronsi sadokah ni dokahni. Patotap Ham ma na dob pinungkahMu ibagas uhur ni sidea, janah parorot Ham ma homa hanami on haganupan, ase ulang buruh hamagoan, tapi ase ondos ma hanami hu hagoluhan na sadokah ni dokahni, marhitei AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasiam orang tua ni na manaksihon, boi ma hundul. Nasiam manaksihon haporsayaon, balosi nasiam ma na husungkunhon on bani nasiam i lobei ni Naibata pakon i lobei ni kuria on. Porsaya do ham bani Naibata sitolu sada, Bapa, Anak, pakon Tonduy Napansing, sitompa janah sipaluah hita, porsaya do ham? Iparhatongon uhurmu do hata ni Naibata na tarsurat bani Padan na Basa in, pakon Padan na Baru songon na nipungu uhurmu na sihol. Paboa ai do hansa dalan hu hagoluhan, iparhatongon uhurmu do? Ra do ham mangkagoluhkon haporsayaon na sintong in, tanda ni na dob matoras haporsayaonmu, janah ra do ham humbani gok ni uhurmu pakon bois ni gogohmu mantalohon haganup dosa, ra do ham? Ra do ham ringgas manjalo parpadan na pansing, songon na tinonahkon ni Tuhan Jesus, janah ra do ham mandalankon hawajiban-hawajiban bani kuria on, ra do ham? Ase na marpadan do nasiam sonari pakon Naibata i lobei ni kuria on, ulang ma ilanggar nasiam padan ai, sai bujur ma nasiam mardingat haganupan ai, ase lambin totap haporsayaon nasiam. Anggo sonai, saksihon nasiam ma haporsayaonta in. Satu, dua, tiga, ya. Aku senantiasa memandang kepada Tuhan, karena Ia berdiri di sebelah kananku, aku tidak goyah. Jalo ham ma pasu-pasu bani Tuhan Naibata Bapa, ampa Tonduy Napansing, ipatemboi ma ham marhitei hataMu. Amin. Hata ni Naibata na gabe podah hubani si Ani Purba, humbani Rom 8, Rom 8 ayat 34b. Jika Allah di pihak kita, siapakah yang akan melawan kita? Jika Allah di pihak kita, siapakah yang akan melawan kita? Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, ampa Tonduy Napansing, ipatemboi ma ham marhitei hataMu. Amin. Hata ni Naibata na gabe podah hubani si Etni Claudia Sirait, Mazmur 119, ayat 172. Mazmur di pasal 119, ayat 172. Biarlah lidahku menyanyikan janji-Mu, sebab segala perintah-Mu benar. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, ampa Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, ipatemboi ma ham marhagoluhan hataMu. Amin. Hata ni Naibata na gabe podah hubani Ian Seli Purba, dapotan humbani Mazmur 118 ayat 5. Dalam kesesakan aku telah berseru kepada Tuhan. Tuhan telah menjawab aku dengan memberi kelegaan. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, Amin. Hata ni Naibata na gabe podah hubani Tibaldo Oriosaki Purba, yaitu dari Ibrani 13 ayat 16. Dan janganlah kamu lupa berbuat baik dan memberi bantuan. Sebab korban-korban yang demikianlah yang berkenan kepada Allah. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, ampa Tonduy Napansing, ipatemboi ma ham marhagoluhan hataMu. Amin. Hata ni Naibata na gabe podah hubani Tio Piana daripada Sijabat, ai ma humbani Mazmur 121 ayat 4. Sesungguhnya tidak terlelap, tidak tertidur penjaga Israel. Sesungguhnya tidak terkelap dan tidak tertidur penjaga Israel. Jalo Ham ma pasu-pasu ibagas Tuhan, Yesus Kristus, Amin. Use hita hubani Haleluya 102 ayat 2. Nasiam na hinarga ni Naibata, arga Tuhan do nasiam itobus, halani ai pasangap nasiam ma Naibata marhitei uhur nasiam. Parolotonni do nasiam mantaluhon sagala pangagou, asal ma porsaya nasiam. Asal ma totap nasiam marhaporsayaon hubani Naibata. Domma gabe hasoman sapanganan nasiam bani parpadanan pansing in, anjaha marhite ma nasiam bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Gabe anggota sidi ma nasiam i kuria on, janah masuk hubani silsilah na modern ni GKPS. Martonggo ma hita. Ham Bapanami na i nagori atas, sai maridop ni uhur ma Ham mangidah sidea on, na dob niondoskon hu Bamu. Sai pargogohi Ham ma sidea marhitei Tonduy Napansing. Sai patotap Ham ma sidea bani padan na dob niampon ni nongkan. Sai papansing Ham ma sidea ibagas hata-Mu, ase taridah haporsayaon ni sidea hunjon hujanan marhitei pangabak na madear. Pargogohi janah pamonang Ham ma sidea, manaksihon pakon pasangapkon Ham bani goluhni ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Hubani nasiam pengurus pemuda i jemaat on, seksi na maposi jemaat on. Dewasa dalam iman, perbuatan dan perkataan kalian di dalam kehidupan kalian sehari-hari. Semoga ayat yang diterima tadi itu boleh menjadi berkat di kehidupan sehari-hari. Itu boleh, kalau pengalaman kakak sih, itu jadi pedoman kalian untuk kehidupan kalian ya. Selamat juga dan semoga buat adik-adik yang masih jarang masuk ke Naposo, boleh sering datang ke PA atau hadiri kegiatan-kegiatan kita. Dan adik-adik yang udah rajin, lebih rajin lagi. Dan juga selamat kepada orang tuanya yang boleh mengantarkan anak-anaknya sampai ke angkat sidi pada hari ini. Itu saja. Selamat masuk ke seksi pemuda ya, adik-adik. hubanta haganupan Bapa Inang bani pesta Natal on, dapot do ai humbani buku Heber, bindu 1, mamungkah humbani ayat 5 das hubani ayat 12. Buku Heber, kitab Ibrani, bindu 1, mamungkah humbani ayat 5 das hubani ayat 12. Basa hita ma secara responsoria teks ni ambilanta on. Ipungkah hanami bani ayat 5, pagaskon hita boi mambasa das hubani ayat 12. Lobei ni Kristus marimbangkon malaikat. Ai hubani malaikat na ija ma ongga ihatahon: Anakku do Ho, sadari on do Ho hutubuhkon. Dob ai pe, Ahu do gabe Bapa Bani, anjaha Ia Anak Bakku. Tongon, ihatahon do pasal malaikat: Ia mambahen logou malaikatni, apuy na marjimbur-jimbur do juak-juakni. Holong do uhurhu bani hapintoron, anjaha magigi bani na sala. Halani ai do ase iminakkon Naibata ma minak malas ni uhur bamu, Ham Naibata, lobih bani hasomanni. Magou do ganupan i use, tapi totap do anggo Ham, laho buruk do in ganup songon piou. Tarima kasih ma, horas ma banta ganupan Bapa Inang. Selamat Natal ma hubanta ganupan. Ia, hita ganupan na hinarga ni Tuhan. Anggo buku Panurat Ibrani, bahat do berpendapat pasal penulisni. Adong do mangkatahon na boru, adong do mangkatahon dalahi. Tapi na pasti lang pala iparsoalhon hita ai, tapi panurat buku Ibrani adalah na manuratkon buku janah na buei mambuat contoh humbani Perjanjian Lama. Janah buku Ibrani sihol homa laho mambere hatorangan pakon mambere hatotapan ni uhur. Porini sonaha pe pargoluhon ni halak na porsaya in, halani Ambilan na Madear, ase totap ma mangkaporsayai Jesus. Bani panorang ai timbul do parsahapan i tongah-tongah ni kuria na i parantauan, na i Asia na etek. Ai ma soal ija do gijangan malaikat daripada jolma. Malaikat adalah suruh-suruhan ni Naibata na marianan na hu nagori atas. Bayangkon hita ma malaikat Gabriel sebagai pemberita pasal partubuh ni Jesus. Sementara jolma adalah i dunia. Timbul do parsahapan ai na boi parsedahon haporsayaon. Anggo gijangan do tongon malaikat marimbang jolma, Tontu adong do nami sada pernyataan pasal ai. Halani ai buku Ibrani, panulis Ibrani sihol manjawab haganup na gabe persoalan. Na parlobei hita ganupan, lang ongga ihatahon Naibata hubani malaikat, anakku. Lang ongga. Tapi Jesus na tubuh hu dunia on, ai do anakni. Halani Naibata gabe jolma ibagas Jesus na hadir hu dunia on, ai ma dengan tujuan Naibata manlawat dunia na ibagas hagolapan, sehingga marpudi Jesus dimulai sesuatu yang tidak dipikirkan oleh manusia adalah Allah dalam Yesus Kristus mulai menerangi dunia dalam kegelapan. Halani Jesus na tubuh ai, ai ma Jesus na mamboan sondang atap na gabe panondang ni dunia ibagas hagolapan. Jala sondang na i hu nagori atas ai marbeda do pakon sondang na i dunia on. Idop ma ho nami. Tonduy na pansing in ma mambuat uhur ampa na patotapkon haporsayaon nami. Ase lambin martenger ni uhur hanami hubani Jesus Kristus na manghophop hanami. Amen. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo na niajarhon Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai mapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma Hita ganup na hinarga ni Naibata, ipansing hita sonari manjalo parpadanan na pansing in. Halani ai ningon tangkas do banta pasal jolmahan na pansing in banta. Halani ai martarima kasih ma hita hubani Naibata, na dob paluahkon hita marhitei Anakni, Jesus Kristus. Bani na sihol ijalo hanami ruti pakon anggur, na gabe parhiteian ni daging pakon daroh ni Kristus, roh ma hita hubani Tuhanta ibagas toruh ampa borsih ni uhur. Halani ai balosi Ham ma sungkun-sungkun on. Ihe haporsayaon do Tuhan Jesus Kristus, na dob roh hu tanoh on paluahkon pardosa. Ia na dob matei anjaha mulak manggoluh manghophop Ham, mamorsan janah manasap dosamu, ihaporsayai Ham do? Ihaporsayai Ham do ruti pakon anggur na bani parpadanan na pansing in? In ma na gabe parhiteian ni daging pakon daroh ni Tuhan Jesus. Ihaporsayai Ham do? Ra do Ham manggoluhkon hasasapan ni dosa na dob ibere Tuhan Jesus hubamu, marhitei na manggoluhkon goluh na baru? Ra do Ham mardear pakon halak na mandosai uhurmu, janah manasap dosa-dosani? Ra do Ham? Ibagas malas ni uhur do Naibata manjalo pangakuan sisonin ai. Tapuji ma Naibata marhitei haganupan pargoluhan. Amen. Hundul ma kuria, janah manduli ma hita. Tuhanta Jesus Kristus jamah Naibata. Ase margogoh hanami pasangapkon Ham sagogoh nami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan bani haluahon ampa pasu-pasuMu na dob ondos hubannami. Ijon idalankon hanami do diri nami pakon buah ni horja nami, gabe tanda ni tarima kasih nami Bamu. Pasu-pasu Ham dalanan nami on laho paduahon pardalanan ni horja ni kuriaMu, Kristus Jesus Sipaluah hanami. Amen. Huondoskon bani Jesus haganupan. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohiMu bamu janah maidop ma uhurNi mangidah Ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohiMu bamu janah ipasorap ma dameiNi hubani tonduiMu. Amen. Amen.